Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӳкеҫре ача садне туса пӗтерме подрядчика та улӑштарма тивнӗ. Тинех кунта ачасем килме пуҫлӗҫ. Чи хитре картиш тата подъезд. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне тӗп хулара конкурс иртрӗ. Ҫурт-йӗр программисене пурнӑҫлама 3 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Тинех Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнакансем те ача сачӗ хута каясса кӗтсе илчӗҫ. 2012 ҫулта хута каймалла пулнӑ вӑл. Анчах та подрядчик тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен строительство ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлнӑ. Тинех Кӳкеҫре пурӑнакансемшӗн кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Паттӑр ятлӑ ача пахчи 240-е яхӑн пепкене йышӑнчӗ. Ҫӗнӗ садикре ача-пӑча хӑйне килти пекех туять. Кунта вӗсем хаваспах вӑйӑ выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, пур енлӗн аталанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрет тесе ахальтен каламаҫҫӗ ҫав. Кӳкеҫ поселокӗнчи ача садне тинех туса пӗтерчӗҫ. Куншӑн ача-пӑча ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗ те калама ҫук савӑннӑ. Наконец-то уҫрӗҫ пире валли садик. Пире бабушкӑсене ҫӑмӑллӑх. Пахчана та каймалла, ача та пӑхмалла. Капла пӑртак пире ҫӑмӑллӑх ӗнтӗ, илеппӗр, килсе яраппӑр, ҫав анчах. Ҫак паян уҫӑлнӑ ача сачӗ питӗ проблемлӑ пулнӑ ӗнтӗ. Хӑйне хӑй вӑхӑтӗнче кунта килнӗ йывӑр ӗҫлеме пултарайман подрядчиксем пирӗн республика ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев хистесе ҫирӗппӗн ыйтнипе эпир ҫакӑн пек подрядчиксенчен хӑтӑлма пултартӑмӑр. Ку подрядчиксем, кун пек подрядчиксем урӑх малашле ан пулччӑр тесе ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли веҫех пур. Вылямалли пӳлӗмсем, музыкӑпа физкультура залӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденипе паллашнӑ май премьер-министр подрядчиксен ӗҫне те хакларӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем тупӑнмарӗҫ. Республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен ача садӗнчи черетсем сисӗнмеллех чакнӑ. Кӑҫал 15 ача сачӗ уҫма палӑртнӑ. Иртнӗ эрнере Шупашкарта ҫеҫ тӳрех тӑватӑ ҫӗнӗ ҫурт хута кайрӗ. Вӗсенчен пӗрне Дементьев урамӗнчине республика подрядчикран туяннӑ. Чӑваш Республики влаҫ органӗсен ӗҫне хакланӑ тӑрӑх субъектсем хушшинче вунтӑваттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Куншӑн бюджетран 165 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа садикшӗн тӳлесе татнӑ та. Ача сачӗсем туни ҫеҫ мар, электронлӑ майпа ҫырӑнма май туса пани те черете хӑвӑртрах ҫитерме пулӑшать. Йӑлтах куҫ умӗнче пулнӑран тата электрон тытӑма улӑштарма ҫукран никам та черете пӑсма пултараймасть. Кӑҫал ача сачӗсем чылай хӑпартнӑран садиксенче хушма ушкӑнсем уҫнӑран черет хӑвӑрт куҫни куҫкӗрет. 2014 ҫулта республикӑра 5700 ача садике ҫӳреме тытӑнчӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫалтан ача садне килтен тухмасӑр ҫырӑнма тата умра миҫе ҫын тӑнине пӗлме пулать. Ҫак тытӑм черетсӗр ачисене вырнаҫтарас текенсемшӗн те ҫул хупать. Вырӑнсем пушанни, ачасен миҫе ҫула ҫитнине усӑ курса вырӑнсене пайлани пӗтӗмпех электронлӑ майпа пулса пырать. Хальччен методистсем алӑпа ҫырса, шутласа вырӑнӗсене пайласа памаҫҫӗ, ҫак пӗтӗмпех программа хӑй туса пырать. Шупашкарта пурӑнакан Людмила Зайцева ывӑлӗ Рома виҫӗ ҫул тултарсан электронлӑ майпа заявлени ҫырнӑ. Ачан садике каймалли вӑхӑт ҫитнӗрен вӗсене нумай кӗттермен. Ҫав уйӑхрах вырӑн тупса панӑ. Халӗ Рома 112-мӗш садикри кӗҫӗн ушкӑна ҫӳрет. Ромӑна садикре пире килӗшет. Вӑл яланах каласа парать, мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем, ӑҫта выляҫҫӗ, ӑҫта ҫӳреҫҫӗ. Воспитательсене те вӑл кашнинче асилсех тӑрать. Канмалли кунсенче те вӑл яланах садик ҫинчен ыйтсах тӑрать. Пире питӗ килӗшет, эпир питӗ савӑнса садике ҫӳретпӗр. Республикӑра пӗтӗмӗшле илсен ҫулталӑк ҫурӑран аслӑрах ачасен 80 проценчӗ садике ҫӳрет. Улатӑр, Йӗпреҫ, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче, Шупашкарпа Канаш хулисенчи виҫӗ ҫултан аслӑрах шӑпӑрлансене садикре вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин республикӑри федераци ведомствисен ертӳҫисемпе, министрсемпе канашлу ирттернӗ май Чӑваш Енри ҫӗнӗ ҫулхи мероприятисене сӳтсе яврӗ. Социаллӑ ушкӑнсене патшалӑх хӳтлӗхпе тивӗҫтерни те пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫурт-йӗр программисене пурнӑҫлама Чӑваш Енре 3 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 6000 ытла ҫемье ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑ. Ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсем валли ҫур миллиона яхӑн, ветерансем валли 100 миллион тенкӗ ытла парса пулӑшнӑ. 93 ветеран хӑтлӑ кил-ҫурта пурӑнма куҫнӑ. Ҫитес ҫул республикӑра тепӗр икҫӗре яхӑн ветеран ҫак программӑпа усӑ курма пултарӗ. Тӑлӑх ачасене хваттерпе тивӗҫтерме 330 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал 440 хевтесӗр пурӑнмалли кӗтес тупма пултарчӗ. Ларура бюджет укҫипе ҫурт-йӗр. Ҫурт-йӗр тунӑ чухне муниципалитет ертӳҫисене асӑрхануллӑ пулмаллине аса илтерчӗҫ. Объекта вӑхӑтра туса пӗтереймеҫҫӗ пулсан вӗсенчен пенине шыраса илмелле терӗҫ. Транспорт министрӗ Владимир Филиппов хӗллехи вӑхӑтра ҫул-йӗрсене мӗнле пӑхса тӑнине каласа пачӗ. Аварисенчен сыхланас тӗллевпе ҫуран ҫӳрекенсем валли каҫмӑшсем тунине, шкул ачисемпе садика ҫӳрекенсене тӗттӗмре курӑнакан паллӑсемпе тивӗҫтернине каласа пачӗ. Уйрӑмах профилактика мероприятийӗсене тимлӗх уйӑрмалла тата аслисен тӗслӗх кӑтартмалла терӗ информаци министрӗ Александр Иванов. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ҫӗнӗ ҫулти каникулта 200 пине яхӑн ача валли тӗрлӗ хаваслӑ мероприяти ирттерни ҫинчен каларӗ. Спорта юратакансем физкультура учрежденийӗсене кайма пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех библиотекӑсемпе музейсем, катоксемпе стадионсем, йӗлтӗр трассисем пурне те хапӑл тусах кӗтеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Ҫӗнӗ ҫулхи уявсем ҫывхарса пынӑ май хӑрушсӑрлӑх ҫинчен манмалла мар. Халӑх савӑннӑ вӑхӑтра час-часах асӑрханулӑх пирки манать. Кунпа вара теприсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫавна май полицейскисем мероприяти иртекен кашни вырӑнтах дежурствӑра пулӗҫ. Халӑха вара тепӗр хутчен тимлӗ пулмалли пирки аса илтереҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра паха мар эрех сутни, суя укҫапа усӑ курни час-часах тӗл пулать. Хваттерсемпе кил-ҫуртсенчен тухнӑ чухне вара алӑксемпе чӳречесене хупма манмалла мар. Уяв кунӗсенче кафе-ресторансенче, клубсенче ӳсӗрле хирӗҫ-тӑру сиксе тухни те кулленхи пулӑм. Ытлашши эрех ӗҫнӗрен урамра шӑнса больницӑна лекекенсен йышӗ ӳсет. Республикӑра куллен спортпа туслисен йышӗ ӳсет. Шкул ачисемпе студентсен хушшинче ҫак хисеп 80 процентах ҫитет. Канмалли кунсенче акӑ чылайӑшӗ тинех йӗлтӗр ҫине тӑма пултарчӗ. Вӗсем хушшинче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевпа унӑн мӑшӑрӗ те пулчӗҫ. Вӗсем Шупашкарти иккӗмӗш спорт шкулӑн трассине хак пачӗҫ. Уяв каникулӗ ҫывхарнӑ май пурне те йӗлтӗр сырма чӗнчӗҫ. Пуканесем хускалаҫҫӗ, куҫӗсене вылятаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи асамлӑх мар ку. Паянхи ӳнер центрӗнче театр пуканисен куравӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Сӑнранах ырӑпа усала уйӑрса илме пулать. Ӑшӑ чунлӑ пикесем яланах илемлӗ те сӑпайлӑ, тухатмӑшсем хӑрушӑ, асамҫӑсемпе юмахсенчи ытти геройсем вӗсен хушшинче тӑраҫҫӗ. Ҫак геройсен маҫтӑрӗ Коми Республикинче ҫуралса ӳснӗ Виктор Карпенко. Марионеткӑсемпе пуканесен тӗнчине ача чухне лекнӗ те халӗ те унтах пурӑнать вӑл. Маҫтӑр театр мастерскойӗнче нумай ҫул вӑй хунӑ. Спектакльсене валли декорацисем хатӗрленӗ, Мускавра ятарласа пуканесем тумалли ӑсталӑхне туптанӑ. Когда бабушка рассказывает сказку на ночь своему внуку, внук засыпает, и ему снится сон про принцессу добрых сказок. И результат, конечно, к нему приходит гном, злой волшебник, детям нравится. Маҫтӑр аллинче пур пукане те чӗрӗлсе тӑрать. Вӗсем утма е вӗҫме кӑна мар, хӑшӗ-пӗри тем тӗрлӗ хускану та тума пӗлет. Виктор Александрович ӗҫтешӗсемпе кашни спектакле валли сценари ҫырать, кашни сӑнарӑн сӑн-сӑпачӗпе тумӗсене шутласа кӑларать. Чи малтанах пукане ача-пӑчана юмахӑн тӗп шухӑшне ӑша хывма пулӑшать-ҫке. Куравсӑр пуҫне Шупашкарта пурӑнакансем тата хӑнасем «Ырӑ тӗлӗксен пики» спектакль курма пултарӗҫ. Ку – Ҫӗнӗ ҫул парни. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Шупашкарти ҫурт картишӗсем те Ҫӗнӗ ҫул умӗн капӑр тум тӑхӑнчӗҫ. Чи лайӑх Ҫӗнӗ ҫул картишӗ конкурса ҫак кунсенче пӗтӗмлетрӗҫ. Чи лайӑх Ҫӗнӗ ҫул картишӗ ята ҫӗнсе илме 19 территорири общество хӑй тытӑмлӑхӗ тупӑшнӑ. Ҫакӑн йышши конкурс хулара пӗрремӗш хут иртет. Пӗрисем юртан тӗрлӗ кӳлепесем туса сӑрӑпа сӑрланӑ, теприсем фанер ҫине асамлӑ Хӗл Мучипе Юрпикен сӑнарне ӳкернӗ. Жюри членӗсене маҫтӑрсенчен чи тивӗҫлисене суйласа илме пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Южный, Кукшумка тата Кировский пӗрре ТОСсем виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарчӗҫ. Вӗсене вуншар пин укҫа парса хавхалантарчӗҫ. Новоюжный тата Восточный кӗмӗл призерсем пулчӗҫ. Чи лайӑх Ҫӗнӗ ҫул картишӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи Миттовский территори общество хӑй тытӑмлӑхӗ пулчӗ. Вӗсене 30 пин парса чысларӗҫ. Ҫав укҫапа ӗнтӗ вӑл укҫи веҫех каять, мӗнле калас, ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме, пурнӑҫа кӗртме, елкӑсам ирттерме, значит, ГТО нормисене сӑватлас пирки фестивальсене каять. Конкурсра уйрӑмах палӑрнӑ маҫтӑрсене те хавхалантармасӑр хӑвармарӗҫ. Хамӑр алӑпа тунӑ асамлӑх номинацире Залив ТОС палӑрчӗ. Ҫурт картишӗсене илемлетнисӗр пуҫне хулара пурӑнакансем подъездсене те капӑр сӑн кӗртнӗ. Темиҫе ҫул каялла Шупашкар хула администрацийӗ Чи лайӑх подъезд конкурс йӗркеленӗ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва Калинин районӗнче пурӑнакансем уйрӑмах ырланӑ. Ултӑ ҫула яхӑн ӗнтӗ вӗсем Ҫӗнӗ ҫул умӗн хӑйсен ҫурчӗсене илемлӗ сӑн-сӑпат кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул самый лайӑх праздник. Ӑна питӗ юратса кӗтетпӗр, ҫавӑнпа ҫавӑн пек хитрелететпӗр. Хамӑрӑн та настроени пулать, хӑнасен те настроени пулать. Подъездсене ҫуртра пурӑнакансем пӗрле пуҫтарӑнса капӑрлатнӑ. Хутран касса кӑларнӑ юр пӗрчисем, юмахри сӑнарсем асамлӑх тӗнчине ҫавӑтса кӗреҫҫӗ. Калинин районӗнче пурӑнакансем конкурс ятне те хӑйне евӗрлӗ пама шутланӑ. Юмах кашни ҫуртах кӗрет ятлӑ вӑл. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара Хӗл Мучипе Юрпикерен парнесем кӗтеҫҫӗ. Канмалли кунсенче Шурӑ Шупашкар тӗлӗнмелле капӑрланчӗ. Юмах тӗнчинчи чӗрчунсем, Хӗл Мучисемпе Юрпикесем тӗп хуламӑра килсе ҫитрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнине систерчӗҫ. Сенашествие 2015 парад Шупашкарӑн тӗп урамӗпе иртрӗ. 15 000 ҫын ҫапла майпа пӗр-пӗрне ҫывхарса килекен уявпа саламларӗ. Сенашествие 2015 парада Хӗл Мучисемпе Юрпикесем, юмах тӗнчинчи асамҫӑсемпе вӑрманти чӗрчунсем килсе ҫитрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул юрри-кӗввине те аса илчӗҫ вӗсем. Пысӑк уяв тӗлне хулара пурӑнакансем хӑйсене кӑна мар, тимӗр урхамахӗсем те илем кӳчӗҫ. Автомашинӑсене шӑрчӑк, кӑмака, тур лаша евӗр тунӑ. Чи илемлӗ тимӗр урхамах 500 литр бензин выляса илчӗ. Хула ҫыннисем принцессӑн каретти ҫинче ярӑнма пултарчӗҫ. Юмах тӗнчинчи чӗрчунсемпе асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Пысӑк уяв Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра вӗҫленчӗ. Кунта «Здравствуй, песня» ансамбль хӑйӗн юрри-кӗввипе савӑнтарчӗ. Не считал за счастье, что со мною рядом ты. Чи хастаррисене вара парнепе савӑнтарчӗҫ. Кунта чи капӑр тумтир, чи капӑр ҫемье, чи капӑр автомашина номинацисене палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Расиль Мухаметов. Яков Ухсай ячӗллӗ культура керменне паян Хӗл Мучипе Юрпике ҫитрӗҫ. Ачасене чӑвашла саламларӗҫ вӗсем. Наци конгресӗ кӑҫал пуҫласа республикӑри ачасене чӑваш елкине пуҫтарчӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе хӑйсен тӑрӑшулӑхне пур енчен кӑтартнӑ шкул ачисем, вӗренӳре ӗлкӗрсе пыракансем, конкурссемпе олимпиадӑсенче хастарлӑх кӑтартнисем, чӑваш чӗлхипе культурине юратакансем паян Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗ Ҫӗнӗ ҫул уявне килнӗ. Ҫавӑн пек вӑл ачалӑхри вот самантсем вӑл астуса юлнать, ӗмӗрлӗхе вӗсем юлаҫҫӗ. Вӑл ҫавӑн пек питӗ лайӑх пулмалла пек туйӑнать. Пӗрре кӑна мар ун ҫинчен калаҫнӑ. Ачасене вӗсене пӗчӗкрен вӗрентсе пымасан кайран вӗсем чӑвашла та вӗренмеҫҫӗ. Вот халӗ ҫавӑнпа эпир ирттеретпӗр чӑваш елкине. Илемлӗ чӑваш тумӗсем тӑхӑнса ачасем сцена ҫинче те, чӑрӑш тавра тӑрса та Ҫӗнӗ ҫул сӑввисене каларӗҫ, юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Вырӑсла уяв ирттерме ансат. Интернетра хатӗр сценари тем чухлех. Ача сачӗсемпе шкулсем ҫак ҫӑмӑл ҫулпа кайма пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашла юрланине илтме хӗн. Чӑваш чӗлхине вӑтанмалли ҫук, эпир чӑваш ачисем. Мӗн тери пӑхма илемлӗ шурӑ юр ҫине, эрешлет вӑл питӗ тимлӗ пӗтӗм тӗнчене. Ҫӗнӗ ҫул васкать ытарлӑн, шаккать алӑкран, хуҫаланса ӑсатать вӑл кив ҫула ялан. 2015 ҫулӑн палли шурӑ сухаллӑ качака та ачасене савӑнтарчӗ. Йӗркелӳҫӗсем вара Ҫӗнӗ ҫул уявне кашни ҫулах ҫакӑн пек пысӑк йышпа кӗтсе илме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ыран 18 сехет те 30 минутра ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмне курма пултаратӑр. Кӑҫалхи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене тепӗр хут аса илӗпӗр. Эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.